Selamat pagi anak-anak. Kembali lagi belajar TIK bersama Buri. Kita masuk ke aplikasi Paint. Nah, di sini sudah masuk. Ibu berbesar layarnya menjadi 200% ya. Ini kita akan membuat gambar burung. Pertama-tamanya kita menggunakan lingkaran. Kita buat lingkaran. Lingkarannya ada lonjong. Sudah, langsung kita beri warna. Kita kasih warna biru saja. Warna biru, lalu kita buat lingkaran yang kedua. Kita buat lingkaran yang kedua. Yang kedua, kita kasih warna. Ini ada 2 warna nih. Ada 3 warna dalam lingkaran ini nanti. Kalau sudah kita klik dulu, lalu kita kasih warna putih nantinya. Lalu sekarang kita mewarnai badannya pakai 3 warna. Lalu kita kasih warna merah. Set. Lalu kita bikin bulu yang kedua. Jangan lupa kasih warna hitam lagi. Yang kedua kita kasih warna kuning. Ini warna orange. Dan terakhir kita kasih warna kuning. Nah, sudah jadi badan. Sekarang kita gambar kepalanya. Warnanya jangan lupa diganti. Kepalanya kita buat kepalanya melonjong. Lalu kita nanti hapus bagian kepala sebelah sini. Kita hapus. Kita akan mau beli warna putih. Nah, seperti ini. Sekarang kita mau kasih sapuan kepalanya ada warna orange. Kepalanya ada warna orange. Ini kita beri warna bagian kepalanya. Setelah kita beri garis lengkung, kita beri warna ke atas kepalanya. Lalu kita akan buat mulutnya. Pakai garis lurus. Jangan lupa. Sekarang kita buat mulutnya. Kalau sudah, lalu kita beri warna mulutnya. Warna apa ya? Biasanya burung itu ya. Kita kasih garis tengah di sini. Kita ganti dulu warnanya, lupa biasanya. Dan kita buat matanya. Nah, sudah jadi burung dan badannya. Sekarang kita buat ekornya. Nah, dari garis lurus, kita buat ekornya. Seperti ini, nanti sisanya kita hapus saja. Ini ekornya kita juga bagi warna ini. Ekornya menjadi 2 warna. Kita pakai garis lengkung lagi ya. Kita kasih warna biru bawahnya. Sudah, sekarang kita beri
kakinya. Sekarang kita buat kakinya di luar aja ya. Ini bisa kamu copy, kasih warna dulu, biar kita bisa copy. Atau kamu buat satu-satu seperti ini. Ukurannya sama, ukurannya disamain nanti. Nah, kira-kira seperti ini. Nah, setelah itu nanti diwarnain. Atau enggak kamu mau copy juga boleh. Masih ingat enggak perintah kopinya? Kamu mau copy, nanti sebentar. Kalau kamu mau copy, caranya di select transparan. Nah, ada tanda centang, transparan seleksinya dicentang. Setelah itu kita select, di copy, lalu di paste. Nah, nanti pastenya ada di pojok sebelah kanan. Nah, untuk menggeser, karena ini terlalu kecil, kita bisa pakai menggunakan kursor di keyboard, yaitu tanda panah ke atas, ke bawah, ke samping. Nah, seperti ini. Kalau yang ada di gambar yang telah kalian buat, bisa kalian copy juga. Copy, tapi jangan dipaste. Copy, nah, nanti dia bisa digeser. Geser jadi nggak jauh-jauh dari pojok atas sana. Biasanya pakai ini ya, tanda panah. Ini juga bisa di copy lagi. Copy. Kadang misalnya bisa ditarik, nah, tapi ada juga kalau nggak bisa ditarik pakai tanda panah. Satu lagi, select, di copy. Satu lagi, di copy. Satu lagi, copy. Terus langsung digeser, jangan dipaste. Sudah, yang ini sisa satu dihapus saja. Sekarang mau bikin jambulnya pakai garis melengkung saja. Pakai ini garis lurus dulu, deketin. Sekarang tinggal kita kasih mahkotanya. Jadi sudah burungnya. Burungnya sudah jadi. Sekarang kita perkecil lagi gambar burungnya. Sekarang kita mau hias. Hias, dia berada di pohon aja. Nah, kita menggambar pohon menggunakan pensil. Ini masih merah. Jangan lupa diganti warnanya.
Kita bisa kasih pohon. Terserah, pohonnya pohon bebas ya. Seperti ini. Lalu jangan lupa diwarnai. Yang putus ini. Dimanakah gambar yang putus? Itu gambar pohonnya kita warnai. Dan putus gambarnya. Kita mau beri gambar awan pada langitnya. Nanti yang satu, yang gambar ini kecil dihapus. Buatan kecil. Kita bikin 2 awan. Sudah diwarnai. Kita warnai. Sudah bisa. Ini kita hapus saja nih. Kita kasih warna lagi. Kita kasih warna matahari. Kita kasih mataharinya. Jangan lupa kita kasih warna kuning. Nah, sebagian ini kita select, kita buang. Kita cut aja. Lalu yang satu lagi kita select. Dan selectnya masih transparan, berarti masuk oke. Mataharinya di sini aja. Tapi garis lurus boleh ditebalin buat sinar matahari. Oke, kalau sudah kita kasih backgroundnya. Sudah jadi gambar burungnya. Nah, kalau kalian sudah jadi, jangan lupa dikasih nama ya, tugas kamu, lalu kamu simpan, save as, kasih namanya TIK burung. Setelah itu kalian kirim ke GC. Kalau kamu nggak bisa nyimpan, kamu boleh screenshot. Oke, terima kasih. Silakan mencoba.